Wollt ihr schon aufbrechen? Die Eisenbahnlinie muss fertig werden, wenn ich bezahlt werden will. Ihr habt nicht genug Geld, nicht wahr? Ich kann euch helfen. Mit Gold aus meinem Claim oben in den Bergen. Was habt ihr anzubieten? Ihr habt Männer. Ich bin alleine. Eure Männer arbeiten im Claim. Euch gehört die Hälfte vom Gewinn. 70 %. Und ich will zuerst die Mine sehen. Einverstanden. Ich begleite euch nach Colorado. Wir halten unterwegs, sehen uns die Mine an, dann könnt ihr wieder mit euren kleinen Zügen spielen. Wir brechen sofort auf. Ja, lasst uns gehen. Wie weit ist es noch? Nicht weit, seht ihr? In der Höhle dort. Amelia, halt! Es ist eine Falle. Er ist der Anführer des Zirkels. Canyon Key? Du bist mir zu lange Jahre gefolgt, alter Narr. Wir regeln das hier, du und ich, wie Männer. Heute nicht, Beaumont. Ich habe die Kavallerie mitgebracht. Danke. Dankt dem Indianer. Er hat eure Spur viele Meilen lang verfolgt. Woher wusstest du von Beaumont? Wir reden später, wenn Zeit ist. Vertreibt Beaumont aus den Minen. Ich hole Hilfe aus den Dörfern in der Nähe. Ich brauche Hilfe aus dem Indianerdorf. Wir sollten nach Beaumont suchen, während Canyon Key draußen Hilfe holt. Er holt Hilfe und wir suchen den Franzosen. Yes? Diesen Sack. I'll do it. Er wollt mich da drin verführen, gell? Der notgeile Bengel. Beaumont finden. Alter Sack, wo bist du? Right. I'll do it. Was soll denn den Arsch? Wenn's sein muss, du erinnert. Ihr seid ganz schön hartnäckig, no? Ich glaube, ihr wisst nicht, worauf ihr euch einlasst. Macht nichts. Tötet sie. Knochengarde, her damit. To battle! Beide stecken gut ein, schön. What is your command? Attack! Freunde, Feuer konzentrieren. To battle! Yes? Solang ich nur an meine Helden schieße, geht das noch, gell? I'm ready. Yes? Attack! To battle! Attack! Amelia Blake hat sich angeschlagen, gell? What is your command? Right. Kannst du uns helfen? Die Männer in den Minen haben die Herden vertrieben. Bringt uns Nahrung und ich gebe euch Krieger, um gegen die Infanterie zu kämpfen. Der Mohawk-Held. Beaumont ist tiefer in die Mine vorgedrungen. Verfolgen wir ihn. Ike. Ja, da drunten. Bruder, gehst du mit oder wie? Auf wieder. Yekatentias. Im Moment ist mir jede Verstärkung erwünscht. I'm ready. I'll do it. To battle! Warte mal. Palisaden. Weil hier gibt's Verstärkung, schön. Lenkler. Pass auf, der Indianer. Ike. Unahoten. Danke, dass ihr mich befreit habt. Aber es gibt noch mehr Gefangene in diesen Minen. Ike? Yekatentyes. Noch en Garde festöten. Kato rats. Der schlog is. Jawohl. Iriwentos. Ike? Kato rats. Bringt diesen Wagen zu Canyon Kay. Mit der Nahrung kann er Indianer anwerben. Canyon Kay, so? Hett unten bleiben sollen. Ich könnte das Gebiet auskundschaften, bis Amelia und Cooper Nahrung schicken. Wart emol, do. Ich glaab, der is unten besser aufgehoben. Wart emol. Ready. Ike? Hab ich doch. Der Wagen. Do hab ich gefunden, oder wie? Yes, I'm going now. Right. I'm going now. Waffenlager. Das sind genug Waffen für eine kleine Armee. Wir müssen sie zerstören. Wir müssen sie zerstören. Attack! Bleib mal. Weiße Kreaturen! Achtung! To battle! Weiße Kreaturen. Wo sind die Wölfe? Attack! Weiße Wölfe. To battle! Attack! To battle! Pass auf, jetzt werd ich jetzt mal das abreißen. Dann werd ich da schauen. Yekatentyes. Ike? Das is mein Meister. Yekatentyes. Hat irgendwas entdeckt, oder wie? Ike? Yekatentyes. Ike? Yekatentyes. Ike? Wie schaut's aus? Helft uns bei der Nahrungssuche. Und ich gebe euch Krieger für den Kampf gegen die Kavallerie. Right. I'll do it. Die Nahrung. Kann man sie was geben? Wie gut? Yes. I'm going now. Attack! 30 mit dieser. To battle! Die Knochendeppen. Attack! Jawohl. Right. Commandment? Yes. Imenaso. Wart mal. Recht. Alter, bist ungünstig wie ein Fott. What is your command? To battle! Heil? Yes. Gibt nur net. Den Kampfhund. Attack! Unnötig. To battle! Commandment? Igual. Pass auf, das heißt mit oben. What is your command? Ready. Das haben wir auch. Recht. Ja, wart mal. Igual. Deine Abkürzung. Yes. I'm going now. Also, ich juckt dich gar nicht. I'll do it. What is your command? I'm going now. Attack! I'll do it. To battle! Attack! To battle! I'm going now. Commandment? Imenaso. Amelia hat Nahrung geschickt. Keulenkrieger. Ich muss den Wagen zu einem der Indianerdörfer bringen. Keulenkrieger, hab ich doch. Diese Nahrung wird uns helfen, bis die Herden zurückkehren. Nehmt unsere Jäger und kämpft gegen die Männer in den Minen. Jawohl. Yes. To battle! Waffenlager. Wie sind se? Right. Attack! To battle! Ja gut, wird schon. Attack! Ich hau zu, geht das? Für die Wahnsinnigen. To battle! Attack! To battle! Jetzt hast du gleich mit Omi. What is your command? I'm ready. I'll do it. I'm going now. Ich muss diesen Wagen zu einem der Indianerdörfer bringen. Right. I'll do it. Nahrung. Endlich. Unsere Jäger stehen unter eurem Kommando. Freunde, mehr Kohlen kriegen. Hab ich doch. To battle! Attack! Hat die Köter, hat die wohnt immer noch. To battle! Attack! Commandement? I mena so. What is your command? I'm going now. Heil, du, warte mal. Yes, recht. Geht, Tobi. Iwal. I'm ready. To battle! So, weggekeult. Sehr gut, hier, Tobi. Ein weiterer Wagen ist aus den Minen gekommen. Yes. Attack! Jawohl. Danke, Fremder. Nehmt diese Krieger. Nehmt diese Krieger. Werdet glücklich. So, da gibt's aber ein paar Musketen, oder? Blänkler, jawohl. Ready, iwal. Ready. I'm ready. Right. Da hinten nix, oder? Kakak. Bei der Mann. Da hinten, wie mit heute. Kekis. What is your command? I'll do it. Wie läuft denn hier? Hinten rum. I'm going now. Geh wieder rundum? Wahrscheinlich nicht, oder? Right. To battle! Aber das ist doch die Säcke. Weit, geh wieder. Kakak. Freunde, kriegt's mit unten. Mein Tempo, wenn ich bitten darf. I'm going now. I'll do it. Bleibt wachsam, Männer. Beaumont ist sehr gerissen. Knochenguardisten, ich komm gleich. Jetzt brenne ich die nieder und komm ich zu euch auf. Jawohl. What is your command? Yes? Vorsicht! To battle! Attack! I'm going now. Right. To battle! So, die wollen nächsten Opfer. I'll do it. Keine Chance, gell? Gegen meine Horde. Attack! To battle! Attack! To battle! Ja, dann runter mal. Attack! Prisoner. To battle! Deppen. Attack! I'm going now. To battle! Commandement? Bei der Verstärkung. Obi, du. Wir haben den kurzen Weg. Schon, oder? Kann man warten. Wir sind gerettet. Yes. Gerettet. Los geht ihre, jawohl. Commandament. I mene so. What is your command? Right. Nehmt diese Männer und vertreibt die Soldaten. I'm ready. Attack! To battle! Ja, warte, nu los. Attack! Runtergeboot. I'll do it. Going to battle! Attack! Hör auf mit Gebrüll. Wo sind die anderen? Mitmischen. Ein bissel was zum Verdreschen. Attack! To battle! Attack! To battle! Komm schon raus, wirklich los. Attack! To battle! Voll konzentrieren, gell? Attack! Voll. Attack! To battle! Attack! To battle! Attack! Die Karte der Seminolen. Das ist sie. Right. Reines Gold. I'm going now. 300 EP, also. Anscheinend ist Beaumont geflohen, aber schaut euch das an. Pass auf die, wo schau ich mal auf?